Masang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Tuni tabang phat kaga mu hi kei jong kipah lheh jengin kanu le kapa chunga nervous jong kache e. Hichu hitabang chanvo loupi tah eihin hon hon in kagel in, kakipah lheh jengin. Keiho hi Meitei venga khu kilungset tah a, insah in hanga cheng khom kahi. Phat khat lai chu kageldoh in ahile, kanu hin, hiti hin Pathen la hin san kati hi kaginchat lou beh phat in ahi. Ajeh chu jingkah nilhah a condition kihe ahin, jingkah matah tah le hin, Oh, hallelujah, kamu ta e. Athisan in eilhat tai ti hi ansa jin khosung thongin, vengsung thongin. Jingkah le chuchun in tho khang tah vah jin. Ahile, kaga ngaito lai chun, kanu hin, O, Pathen vahchoi la gasa thei kit de o, ti kana gelgel jing ahi. Tuni hin, ajeh chu lamsah lamto a kapa pan lou ahile, aboi chu kana he in, ahin tunia, director pa a konin ija tauvin, loipa Nekholen a konin. Ichan gel nikhat a la nga vingveng em la sagi, ni ni a la 10 le la ni hi, tulai lasa ho koima chan ajo lou ding ahi. Ahile tabang hatna hin pe chu Pathen ahi ding katahsan e. Pathen in avel a ama vahchoi lasa dinga ahin koi ahitai ti chu eiho jouse het dinga kahin phondoh ahin tin. Amaho insung kipa umtah khat kaga seidoh nom chu hesoh kei u hijongle, ichonna in thu sei hen ti ho tabang hi tun jong i Christian hin life u, houbung hinkho hin Pathen thu ipi ti sei le ham, proverb khat tabang in aum diuvin. Ahiloule, nei suhel kit un ti ho tabang hi, hymn in akisa tan, lenkhom la in akisa tan, hitabang la gil tahtah hin jihdoh, ka pasat chunga jong Pathen kathangvah e, Pathen in damna pe hen. Amaho insung hi mihem hinkho chidol in hung bei ta jongle, Pathen lenggam a dinga ana toh phat u hi isei jing tante, ti hi kagel dan kaga sei hin tin. Ipi le tuni in, ala jong chu amaho insung mama nan dei lhon u hin. Hallelujah ti chun in sahpi uvin ati ahi jeh chun Pathen loupina dingin hin sang kate. O ka Pakai, na ka hinkho, soldamna situi bol ta, nopna hite ti ka na ta, samkim neilou kipana. Oh, hallelujah, ka mu ta e, damsah kit louna tuiphung, Jesu tha lung a song lung tai, athisan in ei kha ta. Mi leiset ho sana honin, ka phat jouse ka mang jouvin, lomlou thu a hinkho dingin, hinlai kan ho ding gelna. Oh, hallelujah, ka mu ta e, damsah kit louna tuiphung, Jesu ka lung a song lung tai, athisan in ei kha ta. Hingtu hinkho-na gangti neilou, gimna chang thanei joulou, sei joulou, hona ka Pakai, ei lhenpa Christa ahi. Oh, hallelujah, ka mu tae, damsang in louna tuiphum. Jesu a lung a tolhut tai, a thisan in ei lhan tai, a thisan in ei lhan tai, a thisan in ei lhan tai. Kipa umin, Pu Doctor Hougang, Pathen vahchoi la ngaitah in sa in. Tua hi, hiche phat bangjong a hi, insung mite phat nina hung um kit ding ahin. Hiche a hi, insung mite langa kona bol thei thei bol kit diu hintin. Hiche amaho phat hung kichai kit na le, insung mite langa phat mama a, nu lamin, Pathen vahchoi la in sa kit ding ahin. Ama hung kichai le, vote of thanks, Pu Thangjalun, Depa, ama hung hintin, vote of thanks.